iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ikanbiag ita ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Mayra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Mayra. May saakmet kadagiti naadik iti drama. Isu nga minan tinagbalin a background music ko, kabayatan nga agin inanaak. Ken no kasday a madama ti panaglinlinis ko, iti agduduma a balay a pagtrab-trabahwak kas maysa a cleaner, dito'y balasiw taaw. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko, may papan ken ayat. Nga iso ti puon ken makagapo, no apay akinay kayat kuntiin madayo iti pagilyan tayo. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Hi, Bes! Oh, Best! Nagsapa ka matan? Siyempre, siyak pa iti ko na. Mala, agtugtugaw ka pailaan nga rod dita. Palpasak labi ito ipapaaramid ni boss ko. Okay, Bes, no problem. Sana bali ta mabiitan da ito eh. When ka di, no worries. Just take your time. Nasapa pa imot kit di, When Best. O ala, agawaam nga rod nga ilupas ti ko na mga ilupas mo. Itikas na, saan ta amala daw iti papananta, Bes? Nagpintas ti binuya ta, saan ka di, Bes? When Best. Sobra. Magustwak launay. Makarelate ak nga rod. Oh, di ba? Ag-enjoy ka kung nagtumot. When nga rod Best. Ang nabisinanak mo ta nagbuya. Uray siya nga rod, Bes. Umay ka, mapanta iti sigod apang panganan ta. Anya nga tanumang kita tamot iti sa bali a restaurant, Best. Kasla na umaak ngamin kadagiti makan ijay kat. Sika man, Bes. Mabalin mat kit di, tapno saan nga iso ti kanan ta. When Best. Mapantay iti da ijay abanda. Ada nakita ka kabarbaro a restaurant ijay. Mayat ijay, taad da teres ti mall. Sigurado a presko ti angin. Okay, Bes. You're the boss. Mala, mapanta nga rudan, tani. Mabisinak una yan. Hey, buddy! How are you? Ha? Jeffrey? Siyak nga rod, Mayra. Ay na, maragsakan ak makakita manan ken ka, buddy. Okay, kumusta kan? Talo at awan mat asanta nagkita Wan nga rod, buddy. Ay, kasi tisigod, awan nagbaliw. Siyak lata ni Jeffrey amang isaksakit ken ka. Manipod pa'y ubing ta. Sika, kumusta ka mata? Ay kahit kas iti sigod latamat awan mat tinagbaliw, Jeffrey. Kumusta mo ti love light mo? Di mo ibaga nga ginggay ta kat awan pa lang boyfriend mo. Husto ka, Jeffrey. Talagang awan pa Naatap ngamin kanyak dagiti lalaki. Anya? Unay mo laki din agas-gasat ta, buddy. Agpadat ang awan pa'y nobya kan nobyo na. Kano tantumot nga ta ay makabirok, ha? Ay, sus. Di ka man ako na akon, Jeffrey. Di ka man agindidi. Amok nga dumanan tinagbalin at chicks mo ija Amerika. Awan nga rod. No adda, di kadwak ko man ang nagawid. Ang kas makita mo, awan kadwak.
Isong awan pa'y nga rodbad nobyak. Awan na yawid ko. Ngamin, naatap dagiti babae ijay. Anya? Pasado alas 8 iti rabi ay. Aging gaita, awan pala ang jay anak ta bakit. Wan nga rod lakay. Nalabit ang naimasan dati nagpaspasyar kini Jeffrey. Nabayag mo't ngaminan adida nagkitkita. Kailiw damot at itunggal maysa. No di na pala ngamin nagasawa ka ni Jeffrey. Ha, ay unay kalapit din ay atonyo. Tila malablabid mo ba't? Kasano a pag-asawa ida kat ag best friend ang aroon. Naitsakit nga raw, bakit? Ag best friend ha. Kaya't naasawain, nasingad na ititunggal maysa. Agpadadamit nga awan pa'y kaayan-ayat na. Di isudalangan tiyaga sawa. Nasaysaya at pa'y kandiya. Ngamin sigudan nga agam amaw. Tunyo. Amudan ti tunggal maysa manipud pa'y ubing da. Amudan ti ugali ti maysa kan maysa. Malaksid iti dayta. Karuba tayo pa'y na Jeffrey. O sana na mayadayo ti pulay ako nada bakit. Unang anya ngay nga road, kat nainkabsatan laang mo ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Kan maysa, saan adata ti mangedeng para iti da italakay? Imposible ba nga awan ayat amarik na ni Jeffrey para iti anak ta. Ta napintas mo't ni Mayra. Nasingpet, ken adda pa'y trabaho na. Anya pa lang iti birukan ni Jeffrey no bilang. Ay, agtal na ka man, Tonyo. Nainkabsatan laang arod ti pangibilbilangan da iti tunggal maysa. Apay aya nga ipilit mo. Mabirukan dan tumetlata ti kapisi dagiti puspuso da. Apay ngamin aya asika ti agapura, Tonyo. Best, iso ni Jeffrey. Kaubingak. Iso tis istorya ken ka badi-badik. Manipod ubing kami, aging ga nagkolehiyo kami. Intuloy na tinagadal iti Amerika. Iso ang nagsina kami itilas o iti talo atawan. At Jeffrey, iso mat ni Annalyn. Iso tinagbalin a best friend ko manipod na pan ka iti Amerika. Hi, Annalyn. Pakaragsaka ko na iti panagamamuta. Kamaudyanan na. Nakita kamutlangan iti personal. Hello, kasta akmat Jeffrey. Kanayon na kangamin nga istoryaan ni Mayra kanya. Iso akas lam amo kamatan Kasta? When buddy, tunggal agkadwa kami ka ni Annalyn. Ada nagiti kundaway ang maistorya ka kankwana. Kasmat laang ano agsarsarita ta iti cellphone. Numaminsan, maistoryak matlaang ni Annalyn kan ka. Saan ka di? Well, iso a husto ti kunan ni Annalyn nakasla agam ammo kami maten. Ngamin, kanayon na kami nga istorya ni titunggal maysa. Nga uraysan kami pa imot nagkit-kita. Kat itatanag kita kanagamamutan. Patyag nga agbalintamatan anasingad. Kas iti kinasingad yo kin ni Mayra. Saan ka di, bes? Ah? Katuwa na, best. Agbe-best friend tayon atalo ka da Jeffrey. Ayos! Ayun, amangan no kayat yu tirumuar. Adda amok ang mabalin tayo apagpalabasan iti oras. Da kayo man. Sabado matkit di inton bigatan. Okay lang nga oray mapuyatan na kita. Sika ngay, buddy. Sure. Basta sagot mo, buddy. No problem, buddy. Okay, go! Buddy, Apay, buddy? sigurado ka kading awan pa'y nobyo ni Annalyn? Awan pa'y nga rod. Apay aya adagulit ka, Jeffrey. Kwa? Na love at first sight akmutan kan kuha na, buddy. Anya? Ni Jeffrey? Ma-love at first sight? Oh, come on, buddy. May kawak sakit di ah. Pwera angaw, buddy. Pudno ti ibagbagak. Agayata ko na talaga ka ni Annalyn.
Ay sus, bisin mo lang dayta, Jeffrey. Umay kakit di. Mapantamangan iti paborito ta nga street food. Adula amin dayta nga ibagbagam a love at first sight. Jeffrey, iho. Oh, mama, na kayo matgayam. Word, di mo sa pa yun napuutan ti asidag ko kan ka. Nakakonsentrate ka mat nga di ta cellphone mo. Asino aya ti kachat-chat mo? Ni ka di Mayra? Ha? Kuha mama. Saan? Saan ani Mayra? Asino ngay nga rod? Ni Annalyn, mama. Asino ngay mananday ta nga Annalyn, iho? Kuha, best friend ni Mayra. Kasta ka di? Kasta nga rod, mama. Sabali manan tiisem mo, iho? Anya ti kayat yung asawan, mama. Iho, kabisado ko ang tigaraw mo. Pangahasim, tadi mo kumamanan ipakat ti kinachikboy mo. Ni mamamot. Urnusam kumantibiyag mo. Laglagi pa masaan ka nga umububing. Pangasawa kakit din. Iti kasta, adan tumatan apo kumikan ni papam. Kas makita mat, bumakbakat kan lumaklakay kamin. Asinon to ngayon, ti kaduam intulawan kamin. Ni mamamot, agbyag kayo pa itinapaot. Awan ti makaibagano kaano tayo nga isubli ti biyaga bulod tayo. Isuasik ka, agbalbaliw ka kuman, Jeffrey. Uwan ka ti mama, panagkunak at nasaraka kun ti babae akap-kap ni kak. Bayan nyo, tay pasyar kun to dito balay, mama. Naibaga ka din ni Jeffrey kan ka ti panagdatan na kanya, bes? Anya? Agdat-daton ni Jeffrey kan ka, kunam, best? One bes. Kasta ka di? O kat, anya nga iti planom. Kayat ko asawan. Ada ka di mat feelings mo kan kwa na, best? Kinapudno na, bes. Nabayagan a crush ko ni Jeffrey. Ha? One, di mat na ibagak idikan ka, nga inistok ko ti Facebook account na idi adapay lang iti Amerika. Iso nga idi nag-friend request, inaccept ko na dagos. Anya? Sa bagay, nasingpat matkit di ni Jeffrey. Barang ano nagbalbaliwan. Na magpaklan ngamin a chickboy day chay. Iso mati ko na, bes. Kuna na nga, anya, best? Nagbalbaliw ka noon. Ay, paliiwam best. Ay, rabiin ng jakpay lang maalat iturog ko. Apay nga taas saan matan amapunas iti panunod ko ni Jeffrey. Apay nga yakas to'y matan ti marikrik-nak. Kasla, agselos akmatan no makitkitak ti kinasingad da Jeffrey kan Annalyn. Ay, ti kayat asawan da ito eh. Anya amatan. Itapay ka di amakariknak iti kastoy. Itatagayan ayat dan. Anya amatan. Anya ti rumbang nga aramidag. Hello, Best. Hello, bes. Sa dino ti ayan mo? Nag-text na, ngam awan mat reply mo. Iso nga inawagan kan Ay, kwa, Best. Pasensya kan Kinapudno na. Kariring ko laang. Ay, napuyatanak ngamin idirabi. Iso matlagayam nga awan reply mo kadag iti text ko. No di ka imawag. Ang mga no nakaturog akpay nga aging gaita. Anya? Pasensya kan, abes. Nadisturbo kan iti pan naturog mo. Awan anyaman na, Best. Apay, ada ka di bagam? Imawag namin ni Jeffrey itay. Kuna na amapantayo ka no ita iti laon yun.
Anya? Ni, awan mo't na ibagbaga ni Jeffrey kanyak, best. Kasta ka di? Ni, nagdukon. Mabiit lang nga rin tawagak ni Jeffrey. Ibagakan ko niya nga awagan na ka. Ay, kwa, best. Saanan? Amangan no para lang kada kayo adwa dayta. Okay lang nga oray saan ako na sumurot. Ha? Kababain mo't ano kanayon asumursurot ak kada kayo. Maawatak mo't ni Jeffrey. Siyempre, kayat naman siguro ti privacy. Iti kasta, makapagsarita kayo mo't anasayaan. Ang best. Di ka agdanag tanasingpot ni Jeffrey, best. Padyak nga wandakas nga ramidan na kan ka. Kan may sa, agayan ayat kayo matan. Pakawanan na ko mga Mayra. Iti anya, Jeffrey. Ngamin, jak imbagakin ka ti papanikan ni Annalyn ijilaon yon. Ah, dayjay. Awan rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Jeffrey. Maawatan ka mat. Kan may sa, no bilang ta inawis na, sa anak matlaang ang makasurot. Ngamin, adamiti nga inatindarak. Agyaman nak ta maawatan nak, badi. Awan anyaman na, badi. Aywan gayam. Planok ngayam amon ni Annalyn ka ni mama. Ha? Panagkunak, isun ti babae abirbiro kag. Ti babae akayat ko nga ikalaysa. Sigurado ka ka din iti dayta, Jeffrey? Uwan badi. Apay, ada ka di parikot? Ah? Ay, ikwa. Awan matkit di, badi. Di mo't ko na maabalasang pay ni Annalyn. Uwan, balasak pa'y dayjay. Kan awan pa'y nobyo na. Ayos. Naskan lang nga rod ngayam amok ka da mama. Iti kasta, matulag matin ti kalay sa amin. Narigatan, ang mga nuuna andak may ti sa bali. Mayra, anak ko. Da kayo matgayam, nanang. Ne, agsangsangit ka kati anak ko. Kwa, saan, nanang? Apay ko mga agsangitak. Awan mo't makagaputap no agsangitak. Ammo manak ko, nabayagan apalpaliiwan ka. Ha? Agayat ka kini Jeffrey, saan ka di? Ninanang mat, tila madmadlaw yo. Kasano ko mga agayatak kwa na. Kat nainkabsatan laang matirik nami iti tunggal maysa. Mayra, anak ko, siyak ti inam, babae akmat. Naglabas akong dagita abanag. Ammo kan marignak dagiti garaw mo. Isu adimon ilibak, anak ko. Nana, Agingkat ka ano nga ilimod mo day ta marikrik ng para kini Jeffrey, anak ko. Nana, At dadala ang amasaktan ka, no agtultuloy ti kastaarik nam kankwana. no apay mat ngamin akastoy matan ti marikriknak, nanang. Apay nga itapay tagdan kaayan ayat ni Jeffrey. Tinasakit. Umadani pa yan ti panagkalaysada kan ni Annalyn. Maawatak tirik na, manak ko. Ang umnasken nga aklo namun ti amin. Nalabit asaan ada kayo ken ni Jeffrey tinaituding para ititong almaysa. Iso alipata mo ni Jeffrey. Patyak amasarakam tumutlaang ti lalaki, aparakan ka, Mayra, anak ko. Wow! Nakapimpintas kay tikawas mo ita, bari. Ah, uuray si kamat, buddy. Nakatataer ka iti kawas mo. Agyaman na ka, ngamin, pinatgam tikid daw ko si katiagbali na maid of honor may kanya Annalyn. Awan na nyaman na, Jeffrey. Pakaydayawak ti agbalin apas at ti panagmaymay sayon ka ni Annalyn. Agyaman ak, Mayra. Kat namnamam, asikan tumanan ti agbalin aninang ti umunan to nga anak mi. Ha? Sige ha, umuna ako ni simbahan. Sikan ti makaammo amang koyog iti babae nga idatag ko iti altar. Sige, Jeffrey. Agan-anad ka kuma.
Nagyaman na, buddy. Awanan at talaga. Diya ko namnamaan ang matagikwak pa'y ni Jeffrey. Ngamin, agkalaysadan ka ni Annalyn. Aklunag-latan at talaga asaan ada kami tinaytuding para ititonggal maysa. Ay ayatan kan ipatpatag kaunay, Jeffrey. Ngam, sayang. Tasabali mati ay ayatam. Agtali na adlatan alimad ti panagayat ko kan ka. Ngamin, Jack matan mabalin nga ibaga. Gaputa mga sawa kakat nga rodan. Ikarigatan ka alipatan. Gaputa iso tirumbang. Sigurado ka kadin iti day tapang ngedeng mo, anak ko. Wala nang. Umadayo ak. Barang makalipat ak. Mayra, At adala ang amasaksak na no makitkitak di kinaragsak da. Ba nag-ajak mo't mabalin nga ibaga. Ngamin, jak kayat am-amwan da tilimad arik na ka ni Jeffrey. anak ko. Da kayo lang ti akin amo iti daytoy. Kitkidawag adiyo kumandak da kamatan pa iti sa bali. Amangan nga minumakadanon kadakwada. Katsyak pa iti agbalin arason ti sanda pag kinaawatan nga gasawa. Awan rumba nga pagdana ka, manak ko. Namnamaam nga agbalin alimod ti may papan iti dayta. Agi amanak nanang. Tangay saan da ka amalapdan nga umadayo. Awan sa bali ama ibagak. No di ti panagan-anad munto iti pagilyan apapanam. Wan. Di mo kumaliwayan ti kumararag iti Diyos. Dawatom ti panarabay na iti amin nga aramitem. Wan nanang. Talaga kasta ti aramidag. Uray da kayo. Agan-anad kayo mat kanitatang ditoy. Sana bale. Takanayunag to ti umawag kada kayo, nanang. Inmadayuak tapno ti kunak ket makalipatak. Ngamjak met mabalin abas taliklikan latan ni Annalyn nga awan met makagapo. Nang runa ket nagbalin kami met anasinged iti tunggal maysa. Uray adda akon ditoy adayo kanayon latta nga umawag ni Annalyn. Kanayon nga ag-update maipapan kadakwada ka ni Jeffrey. No aga pa da nga agasawa, siyak akanayon ti awawagan da. Siyak ti pangibagbagaan da iti sakit tinakam da iti tunggal maysa. Isu nga imbis a makalipatak, saan ta nakarkarumat a malaglagip ko ni Jeffrey. Katjak ilibak nga aging gaita kat agayatak paylaang ka ni Jeffrey. Jak amo no aging gat kaano da ito'y amarikriknak para kenkwana. Pakabasulak ka di ti agayat iti tao nga addaanan iti pamilya. Miss F, da ito'y mantipadas ko ajak to pulos malipatan. Kat sapay kuma taiwanwan nak. To'y pagayam mo, Mayra. Ken ka pagayam, Mayra. Awan basol mo pagayam ko. Tao kalaeng ang makarik na. Tao kalaeng nga agay-ayat. Amin tayo kat adakarbangan na nga agayat ken paayat. Iso na laeng taadamatan ay ayatan ti tao nga ay ayatam. Nasakit man nga marombang laeng alipata mo ni Jeffrey.
Ikarigatam nga iwaksi iti puso kan panunot mo. Ag move on kan pagayam ko. Saan lang nga iso ti lalaki dito'y lubong. Sikamat laang ti marigatan no itultuloy mo ti agayat iti lalaki asaan met asika ti kayat na. Malaksid iti dayta at dapayan pamilya na. Patsyak nga dantulat ta lalaki adumteng ama ikari iti panagayat mo. Anya ti ammom pagayam ko. Amangan no adalaang iti asidag mo ti kagasatam. Lipatamon ti napalabas ket panunutem ti masakbayan. Alakastan pagayam Mayra ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Kumusta ti panang selebraryo iti naglabas a Christmas ken baro atawan? Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan labas na. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan nga Irene. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo, iti naragsak kanarang ay abaro atawan. Naawisak mat ang nagsurat, tapno inak ibinglay to'y padas ko, amadama apagdaldalanak ita. Ket kayat kumatlaangan adawatan ti kapanunutam, maipapan iti daytoy abanag. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Talaga ka di, desidido ka na makikalaysay ti Dalia Felix, anak ko. Wen tatang, amuyo mo't nabayagan na plano mitiag kalaysa. San ka di? Wan matket di Oo, apay nga ro da kasta ti reaksyon nyo ngay. Kaslasan kayo mo ta naragsak. Kan, apay akaslag dua-dua kayo kan ni Felix. Kwa, saan mat nga ti kasta, anak ko? Pampanunutak lang amin ti anak mo. Amangan no... Noan niya, tatang. Napagsaritaan min ka ni Felix ti maipapan iti dayta abanag. Kunanamot nga ibilang na, kaspudpud no nga anak na ti anak ko. Wan ang madalat tamot danag ko. Panagrik-nak ngamin kat kasla mapilpilitan lang ni Felix. No may papanan iti anak mo ti saritaan. Tatang. Apay di mo ayamadlaw. Di nanto pa'y unay kasarsarita ni Roxanne na adda dito'y balay. Kasla liklikan na ti anak mo. Ay na,
So special lang mat day tatatang. Ngala, lipatan mo, tinaybagak anak ko. Ang panagkunak at nasaysaya at sano, agyan pa ilang ka na kami ni Roxanne. Total, sigur matan nga day ti poderme ti apo ko may. Kuha. Di ka kumanagkad-kad anak ko. Sigurado, asaan mo't lang nga umanugot ni nanang mo. No iawid mo ni Roxanne di balay na Felix. Sa bayam ko malatan nga agtalina di ti balay ti anak mo. Ay na, congrats insan. Talagang awanan makalapad iti panagmaymay sayo ka ni Felix. Insan, katagyaman na ka. Ngamin, may sakamot ka dagiti timul tulong anangas asikaso para iti pan nakaisagana ti amin. Awan anyaman na insan. Tinapatag ita, kat natungpalan tinabayag nga inararapaap mo iti biyag. Dayta kat ti maidatag iti altar. Launay insan. Ti amok nga rod idikat. Awanan ti mangayat kanyak. Gaputan naganak kat nga rod abalasang. Ti amok idi kat awanan ti mangkalay sa kanyak. Gapu iti napalabas ko. Angam, nagbidutak. Gaputa dimtengmot ni Felix. Kat iso ti lalaki amang tungpal kadagiti arapaap ko. Iso na itati ko nada a destiny, insan. Wena, insan. Isa, sika Pero kamutan ti destiny. Iti kasta, sika mutan ti sumaruno a maikasar. Ah? Ay, uwan to, insan. Dumteng tulat ta dayta. Ay, wag gayam, insan. Kasano ngay ni Roxanne inton agdan na kayon ka ni Felix? Kaya't ko asawan, itugot mo ka dimat, balay da Felix ti anak mo? Ay, kayat ko unay nga itugot insan ang sanmot kayat datatang kananang. Agbati mo't kano iti pudir dati anak ko. Sa bagay, nairuam damat ngaminan nga adda kadakwada ti anak mo. Husto mo't kit di iti kasta, makabukal kayo adagos iti adi na. Anya? Sika talaga insan Carmela. Kamodyanan na. Nalpas matlangan tinabayagan na plano ta pa nagkalay sa iti simbahan. Wen nga rod lakay. Ketsak tumauma nga agyaman ken ka. Ngamin, sikatin ng tungpal iti day tangarapaap ko. Oras yak mo't bakit? Sikat ti makagapuno apay anatong palti inararapaap ko akalay sa. Saan man nga iso ti ang grande, ngam at least nabindisyonan ng ti panagden na takas agasawa. Ba nag-apakaragsak unay, Felix. Oras yak mo ta. Isang umay ka man kitlita, mga ramid taman iti baby. Nakadi. Mm. Ay na, saan adita, Felix? Saan adita kunak? Maglikit. Nay, kunaklakit din no asino ti sa nga ilig nga ibagbaga ni Felix. Da kayo mo't gayam nanang. Ay, huwan anak ko. Imayak ta umayak ko mamangibaga iti kwartam. Ha? Ada ka nung amin babayadan ni Roxanne iti pagadalan. Kat nairanamat nga awan kwartami ka ni tatang mau. Sa nabalay, taitad kung tumatla ang adagaws apaman amaalak ti pensyon ko. Ay, kasta aya. Sapay, awan mo nga rong kwartak ita nanang. Apay, di nakaik-ik kan ayan ni Felix anak ko. Kat no nagdakkel mo ti sweldo na. Ay, nang. Saan nakangayik kan ti asawa, Myren? Mabit lang.
Mangibagak iti kwarta ni Felix nanang. Baring adapay laeng anabati iti sweldo na idi na panabulan. Sige. Ibagam kan kwa na, tay sublik mo't lang nga dagaws, apaman na maalak ti pensyon ko. O sino ti dangdanggak akasarsaritam ita iti cellphone, bakit? Kwa, lakay. Ni ka di manan nanang mo? Saan lakay? Ni Roxanne ti imawag. Apay, anya ka no ti masapol na. Kwarta ka di manan? Kwa. Ay, awin ka nung arod lakay. Pagbayad na ka no, iji pagadalan. Manan? Kat no kaano lang hindi may ninanang mo adi mawat iti kwarta. Ita, dumaw dawat damanan. Ha? Apay ngay, asikat ti umay da daw dawatan. Kat amudamat nga awan trabahom. Jay amana ati apan da pagdawatan, saan kat asika? Ni, apay nga kastamot ti ibagbagam. Sakit ka di, ti panangtid ko iti kwarta, iti anak ko. Wana, ta kwartak mo tititid mo. Saan mo mo't akwarta? Felix! Siyak mo't tagtab trabaho. Siyak ta kinsweldo ititid mo, sana sika. Saan mo mo't nagbandugan da ita akwarta? Kunak man no, nalpasta na nagsaritaan ti maipapan iti daytoy abanag. Ha, Felix? Ay basta, awanan ti adupay asao Irene. Basta kwartak itid mo iti anak mo, saan mo akwarta? Nagbandugak da ita, saan mo nagbandugan? No kayat mo nga ikan iti kwarta ti anak mo, agtrabaho kamat, naawatam. No kasta, lalaki tin inawang bakit? Uwen lakay. Nagsayatan no kasta. Kamaudyanan na, madaan tamutlagan iti anak at lalaki pa iti inaunang anak ta. May kadwa ko namalakay. Ay, kwa. No sika, kat may kadwa. Ang no siyak, inauna. Felix! Ay wala man na yung bagtibagim ha. Di ka unay agbambanog, mangan kay tinasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun at to ti ipas ngay mo. Uwen lakay. Bayam, nagiti matrabaho dito nagtibala, taayabak ni Auntie Betty. Isupay lang ti makaamong aglinis, aglaba, ka nagluto. Kabailak pa'y mutlakay. Bayam ka di, asyak pa'y lang ti mga ramid kadagita. Ayabam to lang ni Auntie Betty, intundanda ni ako nagpasngay. Ay saan? Basta aywanam ti bagim bakag. Diyak kaya't nga tadaga sa mapasamak iti anak ta. Masapol nga aywanam ti sikog mo. Kakaiso na alalaki ti ininawam. Saan kumanatangkan ti ulom, Irene? Ni Uncle Felix ti adda iti balkon. Ay, asit kak man. Hello, Uncle. Naimbag nga orasyo. Kaslawan ng gugna. Tinasayaan. Umunagaklatan. Mami! Yahoo! Adda akon, Mami! Umay ka dito'y kusina, anak ko. Ada kami dito'y kan ni ading mo. Hello, baby! Achichichi! Achichi! Ala. Aw-awi rin pa'y man nga rodbi ito'y adim. Tayo lutok man to'y turon, ameriendaan tayo. Sige, Mami. Umay ka na di nga. Oops. Agay-ayam kayo pa'y kan ni Manang Murok sana, balongwan. Ay, kita ba? Abang na may pasam ni Brent, Roxanne. Ay, saan, Uncle? Irene, yag mo lang dito, nadaramidan. Saanon lakay? Sa nabali? Adadalaang mo't dito'y abay ko. Saan damot nga umadayo? Lutuk laang bi ito'y turon na meriendaan tayo. Bilibak mo't iti kinagagat ni Felix ang mga awir iti anak yo Ay, nanak ko nayo pa'y nanang.
Kat no dandan ni dinan ibatan, no kasta sumangpot manipod iti trabaho na. Nairwaman, ama isalsala, iso nga agsangit ano kasjay ama idiso. Malagip ko lakit nga rodya, ma'am. Kastabat lang ti pamayan na ang mga awir idi ka ni Roxanne. Wen nga rod nanang, kasla kaano laang daydi, ita balasangan. At dapayan adin na. Huwan nga rod kat ti paglidayak, kaslasan matpiman apagan ano ti asawam ti inauna nga anak mo. Ha? Iso nga uray ibabaon mi ni tatang mo nga umay dito'y balayo. Di na kayat. Ngamen, saan ka numot apan pansinan ni Uncle na Felix? Kasta ti ko na ni Roxanne nanang. Wen, San mo't nga di kastaan nanang? Ang mga no adala ang mo't ararami din ni Felix, no maira na nga dadtoy. Iso kunayo adi na pampansinan. anak ko, di mon ikalintagan ti asawam. Imposible mat adi mo madlaw ti kasta atrato na iti mismo nga anak mo. Nanang, Agam sana bale, takanayon bimot apalagipan ni Roxanne. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanaga, medya anak mo. lakay, anya nga tanong, padasek mo't ti agabrod. Apay, kurangam aya, tiyaw awat ko ken kaakwarta. San mo't nga ti kasta lakay? Siyempre, sa bali latamot ano at dabukod ko akwarta. Tapno at damaitid mo iti anak mo, kasta ka ni. Ay, wala. Nani, kababain mo't ngaminin ken ka. Si kaamin ang gastos dito'y balay. Tapos, mainainayon pa iti allowance ni Roxanne. Ay katadagan ka, ano iso ti kayat mo? Ngam di mo namnamain na tulungan ka iti gastusan nga agabron. Makamu ka ngagdiskita rito saram. Wen, di ka madanagan? Talaga akas ta ti aramideg. Una, kita akman no kabaala magastusan ti panagabrod mo. Kita akman, Irene. Insan Carmela, amangan no mabalinak manin a dumawat iti tulong, manipod ken ka. Anya a klase ti tulong dayta insan. Ibagam ata mga numatulungan ka. Kaya't ko kumamot ti agabrod insan. Pangaasim mo't tulungan na kuma. Agabrod ka mat kunam, insan Irene? Wen insan. Sigurado ka? Wen insan. Sigurado ak, 100%. Ang insan, narigat ti agtrabaho dito'y abroad. Kang ronaan ti amin, narigat ti mayadayo iti pamilya na. Makaammo di tan insan. Basta kayat ko ti agabrod. Iso pang asim ka di tulungan na. Kayat ko ti agabrod. Iti kasta adamot abukod ko ang kwarta insan. Sigurado ka kadi talaga, insan Irene? Wan ko naklangarudan insan. Sigurado ak. Iso tulungan nakman mo. Iti kasta makaabroad ak mutan. Agabrod ka kunam anak ko? Wan nanang. Ne, kalaat sa dayta desisyon mo Saan nanang? Kinapudno na, nabayagan na planok ti agabrod. Inuray ko laang muta nga agtawon iti 5 ti anak mi ken ni Felix. Iti kasta mabalin kon nga ibati. Ang apay ang masapol nga agabrod ka payla ang anak ko. Kat no dakal mat ti sweldo ti asawam saan ka de. Mabiyag kayo mat nga oray saan ka nga umadayo. Nang, kayat ko muti maadan iti bukod a kwarta. Ken maysa, masapol nga agtrabaho ak. Iti kasta, mapaadal ko iti kuleyo ni Roxanne. Masapol nga agsalukag ak. Tapno adda maitid ko nga allowance na nanang. Kat, kasanaw ni Brent, asino nga iti mga iwan ken kwa na? Ni Felix to kanon ti makaammo nga agbirok iti mga awir ken kwa na nanang. Ay kat si ka ang road. No anya ti ammom apagsayaatan niyo, iso ti aramidan niyo, anak ko.
Anya? Sa dinungay ka no tinapnapanan ni Felix, nanang. Ay, Jack Ammo anak ko. Basta ti ko na ni abalayan, saan ka no anagaw awit ti asawa mi ti Manu Arabi Adda ka no ti ubraan na, iso nga intulod na pailaang dito'y balay mi ni Brent. Ay, unay mo ti asawak. Napnapanan na ngay ngatan. Aw-awagan ka numot da abalayan, ngamsaan asumungsong bat. Agri-ring laang ka no ti cellphone na. Ala. Anusan nyo pa ilaang nga rod ang awirin ni Brent, nanang. Awagan kayo adagos. Apama na makontak ko ni Felix. Awan rumba nga pagdanaga, anak ko. Okay lang, nga oray dito'y pailaang ni Brent. Agyaman nak, nanang. Awan anyaman na anak ko. Ala. Sige nga rod, nanang, Baliwak tumanin ti umawag intong madamdama. Ay, apo, si mangput nga minang ti boss ko. Asikaswag pa ida, nanang. Sige anak ko, bye. Bye, nanang. Ay na, ipagamit siya anak tata di na namnamaan na makuntak na pa ni Felix. Kang runaan ti amin, di na namnamaan ngagsinubyanda. Day, adya ti kayat mo asawan lakay. Saan siguro ngay baga ni abalayan ti rason no apay asaanen ang nagawawin ni Felix, gapo tamabain. Ngam amukon ti makagapo no apay ang nagpukaw ti manugang ta. Ay aguray ka man lakay. Lawlawagam man ati agsarita. Ibagam no anya tinaamuam, tapno amok matibagbagak. Ay unay kanaya bakit. Apay di mo pailang masirok ti kayat ko asawan. Ibagam nga menan apunsaw. Ibagam ta sa anak mo't amamad taw. Nagtarayan ti manugang ta ken ti kampay ide ket iyaya ni Brent. Nagawid da ni di probinsyada. Anya? Nagtaray da Norma ken Felix kunam lakay? Kenwain, nabayagan nga da relasyon da. Nay, asino ngay mo tinakaamuam iti da italakay? Ti ama ni Norma. Anya? Anak ni Parilare ti kerida ti manugang ta. Adda kanudwa nga anak na. Ngem nagsinada iti asawa na gaputa arte ken sugador. Unay kamutan, Felix. Laklakayan kan, ngam di ka man laang nagpampanunot. Nimawag ka tapno sermonan naklaeng. Nasaysaya tapot din talangang kisaritaan ta ayrin. Ayop ka! Awanan ka itibain! Ibagam iti inam, ta isudan ti makamu amangaw awir ka ni Brent. Sana bale, tamang tidak iti sustento iti anak ta. Ngam, sigurado am laeng, at ti anak ko laeng ti mairanod, saan kat apatit ti anak mo. Felix, Nalawag mat siguro tinanggag mo. amom ka di nga agbababawi at anak ikalay sa ken ka! No kasanot ti panagbabawim, nakarkaro pa'y kanyak. Anya? Sayang lang, nagiti ginasgastos ko kada kayo nga agina. Sayang lang. No amok lang, kumakastimot lang ti pagtungpalan ta. Saan ta kuman na nagkalkalay sa? Tani normalangan tin kalay sa. Jaklim paganup ama aramid mo ti mangisukat kanyak, Felix. Kati na sakit. Adamat lang anak na. Dua pa'y matngarod. Uray dua ti anak ni Norma. Adayo analala ilong sika. Adayo analala ingam sika. So ade ka nagreklamo, tabasol mo matlaang ti amin. No apay kasto tinagtungpalan ta. Basol mo, nawadam. Di mo ipulagi ti aramid mo kanyak, Felix. Agdadata lang nga rodon asika tinakabasol. Ngam ibagam pailaang asyak. Awanan ka kidi itibain. Agsinatan! O di agsina. Nagano dita. Apay sikalaang ti babae aya. Agsinatan ano isot ko nam. Wen! Agsinatan na talaga! Ngamin, iti kaano man, jak pulos na rik na ti pudpud no apang matag manipud ken ka! Nawaya akon! Kat nawaya ka matan, Felix! Ti planok idi kat agawid ak matlaeng apaman amalpas ko ti kontratak
Tapno ti kunak kat agdadan na kami asang kapamilya. Ngam gapo iti kasday nga inaramid ti asawak, inrinyok kit di manan ti kontratak. Isu nga aging gaita kat adda akpay laeng ditoy Hong Kong. No para kanyak saan abalin anapukaw ko ti asawak, tinapatag adda kanyak dagiti dua nga anak ko. Aging galangan ditoy Miss F, kat pagyamanak unay ti ingkapanang yornos, para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Irene. Ken ka pagayam, Irene. Sigon kadagiti nang nangeg ko apagsasao, kunadaket ti asawa kano masukatan, ngem ti anak ket saan. No talagang ay ayatan na kati asawam, ayatan ken ipateg namet kuma ti anak mo. Tirumbang aramidam ita kat igaed mo ti agtrabaho. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti duwa nga anak mo. Pagadalam ida aging nga agturpos da. Patsyak nga isodan tumat ti makatulong kin ka inton dumteng ti panawan. Alakastan pagayam Irene kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo akate ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Kate. Iti agdamaket a Danobyo, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanaknakak a baro kan awanan sabit. Iso nga inmanugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agur-urnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Dito'y kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka kadi penalpas dita? Nakasagana akon. Well, sweetheart, umayan. Agsapato sa klabit. Agawaam atan aldawen. Amangan no ma-traffic tanto manan. One. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagay mo launay, sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako ni Erickson. Saan man? Talaga bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa aktumat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay matiaddan ka id-iddan ha, friend? Katmayat friend. Adan ka iniinagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ipagamgaminan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend.
Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo relihiyoso dagiti parents na. Sa bagay, may mayat matlang agpay sunog kalay sa kayupay nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson. Kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana, agkalay sa kaminto kano inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart, Hmm? agawid ak pala ang iti lugar mi inton pikan. Biglaan samat day ta panagawid mo ah. Imawag namin ti may sa kanang iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di nauna aputot na. Ah, kasta ka di? Well, sweetheart, Kahit kaano nga iti panagsublim. agsubliak matla nga iti malam. Kitsi ka nga rod ah. Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Sana bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Oh, sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon tatang. Apay, ditan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di na kaintugaw. Saan tatang? Kayat ko kumamat ti makipasyarang. Adumat nga minti sambut ko a report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tagsublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na. Kasta gayam. Wan tatang. Ala, makantayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson tatang. Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wana nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na na? Masapol nga agpasyudadak matlang ita. Awan nga min kadwan ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyog, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan o biyam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Alda nga min trabaho na nanang. Isa ako na ngayon ton maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod ah. Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una na. Madanon to dahi ta ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbag day jay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso na na. Imbag dito ita libre tinatang. No ija syudad. Magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga rodan, tamapan nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kun ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga sidig iti baybayan niya. One, sweetheart. Kayat ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Numangmangag ko ti daluyon iti ikit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igid ti baybay. Wana, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka di? Mangipalagip,
nga iti tunggal sipngat, dumteng tulat ta tilawag, amang ipasimudaag iti baro ngagsapa, ken baro anamnama iti biyag. Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdaniw ah. Ha? Amo, sweetheart, sipod dimteng kay ti biyag ko, nagmaris rosas nalidem at ubong ko. Di mas baalan aragsak ken rag-o, gaputa sikat tinakarik naak, nagpayduma adungo. Amom ka di mat anak karagragsakak no ada ka dito'y danak. Ladingit ti mariknak no saan ka makita. Kat ara paapok iti rinabii asika ti kadwak. Aging gaadumtang ti agsapa. Oy, nagana sinadenggen, sweetheart. Kumusta ngay mo tinapanam iti syudad lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinadlaw ka parikaut kabayatan ti kandak ijay bakit. Panagkunak ket nasingpet mo't na nga Erickson. Ay kat nasaya at mat ngarod ano kasta lakay. Isuma ti makakaadda nga ang lutluto ka naglablaba. Aya, Wain, lakla mo no idiadda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makaid na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagboya lang iti TV ti kuko ay kijay. Awan exercise ko. Day tala ang nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Wain, bakit? Adayaw amay mayat ditoy. Ta inaldawak ang mapan iti talon. Inaldawak nga agling ay. Bareng ano talaga nasingpot da nga Erickson lakay. Kunamat ni Kate nga umay danto ka no agbakasyon dito inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at ngarod ano kasta lakay. Kailiw kumuten di anak ta. Nasaya at mat ngarod no agawid dantokin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray di na kung sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga ron tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Ewan. Wan, sweetheart. Awagan nak to, apama na makasangpot ka iti apartment, wan? One sweetheart. O, sige nga ron. Aganad ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadi ni Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mo. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa nga gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka numanan, friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Adda ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wana, ngam awagak pa'y ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, at ti baso. Aginom tayo man kit de. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay nga min, aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din no agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa.
Saan ada kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? Wan, Kate. Nasakit. Ang naskan na aklo na kunti amin. Talaga siguro asan ada kami ti agkagasat. Claudine, Claudine. Iso ada kayo ado ha? Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak. Di yu itad amin a panagayat kan panagtalak yo. Taamangan no, masaktan kayong tumatlaang akas kanya. maawatan da ka, friend. Ang panagkunak, kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet, kan religyoso day chay. Iso amamati ak asisyak laang ti babae itibiyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Ang kas na kunakon. Saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikriknak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Ayaman na, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipatid ko. Aginggat maudi nga angas ko. Managapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko. Kat sapay ko mata dinak tupal na angan. Ikarik da iti batog ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, na dumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta. Agpaiso, Erickson. Wen, apay ti konam kalik at mangrabrabakak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti altaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erickson. Alas 4 pa lang, mat kaya may ti parbangon. Barbaro analo kagak iti kastoy nga oras. Naimas ti turog ni Erickson na nakaarangkop kanya. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itaklang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan Ano? Nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erickson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan lang anirenji ti ikan kan sa batam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya tasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erickson iti lamisaan. Ang mga tumalukag, kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kayat asawan da ito At da ilimlimad ni Erickson kanya. Good morning, sweetheart.
Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat na riing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa. Jack ngaminan makaturog. Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsa ka ni manen ti urok ko. Iso agi ka nakaturog. Jack pa yung napuutan na bimbangon ka. Saan mat sweetheart? Jack man mo. Mas daawak nga rod. Tabasta na lokagak matlatan. Amangan na damot mang pampanunot kin ka, sweetheart. Anya? Maala, agtugaw kakit din tayo timplaan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya akong tagtimpla ti kapik. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to'y lutlutwag. Oh, apay, di ka pala nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Kwa, saan Erickson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus. Apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy, apaman ama kainanaag. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan, ang mga numala daw ka pa iti trabahon. Ang sweetheart, kwa, Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang no talaga adyak kabailan. sige nga ron. Panawan ka dito eh. I love you. Sige, agan-anad kay ti panagmanehom. When, sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak, di kinaadagaya man anak mo, Erickson. Apay, nagsakit. Kasla madudog ti pusok, iti kastaunay a sakit na. Diyak mo na niya ti aramidag. Kasano napasabag ti kastoy. Awan mo't pulos na damdamag ko iti. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kuma, apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erickson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan ang nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmak matlaang tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputa jak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erickson kadwa na ti ubing. Manipud binyag kan birthday ti ubing. Jakon na search ti may sapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag kan birthday nga atindaran na kat tigayam mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanyak. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami, nagdamdamag akon may papanggan kwa na. Ngam talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngam jak amo nga adagayam inanakan na. Kat nalabit, asaan ang nagpakaamada ito'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erickson, kat jak kayat amabukaw ko da ito'y. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanyak kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramidak. To'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak kat naskan laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talagang agin inayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panagnak iti baginaken ka kan iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko.
No maminsan, agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kaniayat, nga oray masaksaktan tayon. Saan ka pa'y matsiguro amasikog, iso a decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.